A caan ahcun khua ka ruat i sualnak pakhat caah hin voi zeizat sual kan phuan ah dah a zat ti kha biahalnak ka ngei tawn. Nang tah piangthar na si hnu ah hin na tuahmi sualnak pakhat kha Bawipa sinah sual phuannak na ngeih tikah voi zeizat tiang na phuan ah khan dah a za rua tiah na ruah? Voi khat maw, voi hnih maw, voi nga maw, voi hra maw? Zei bantuk voi zeizat tiang sual phuannak kan ngeih ah hin dah Bawipa nih ṭha tein a kan ngaihthiam ti hi tuchun ah tlawmpal te vun langhter ka duhmi a si. Sualnak kan tuah tik i Bawipa sinah sual phuannak kan tuah tikah hin zeitik ah dah Pathian nih cu kan tuahmi sualnak cu thiang tein a kan ngaihthiam tiah cun ka tuah ti bak lai lo tiah fiang te i sungphetchet na tuah tikah khin cu sungphetchet na tuah buin thlacamnak na ngeih tikah Bawipa nih na sual phuannak hi an theihpiak ti hi na sinah chim ka duhmi si. A caan ahcun sualnak pakhat kan tuah. Cu kan tuahmi cu sual phuannak kan ngei, sual phuannak kan ngeih pah ah khan ka tuah ṭhan ti hnga maw tiah kanmah le kanmah kan i hal tikah lunghring bu i sual phuannak na ngeih a si siah cun zeitik hmanh ah na sual kha Bawipa nih an ngaithiam in hnangam diriamhnak kha na ngei lai lo. Cucaah sual kan phuan tikah Bawipa nih a ka ngaihthiam bak ti thinlung diriamhnak na ngeih hlan lo paoh hi Bawipa sinah kan tuahmi sualnak kongah sual kan phuan a si siah cun consequential wrath of God tuah man zun dingmi Pathian thinhunnak chungin Bawipa nih a kan khamh ko lai ti hi a pahnihnak ah langhter ka duhmi a si.